اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وفهما وإخلاصا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، mahuli yan inaisab kita niyo halaman sulga magtaki-taki sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Masing-masing kita niyo hapangadjian nato at-tahara kasutsihan amuin tumaallok patubig in tubig kawalikan ko salawat biyahaki si mga kaulamaan paupat kabahaki au classification sin tubig ang ginisan sin tubig sutsi hikapanutsi way salla first class tubig amunin ma al-mutlaq nakana tubig. In class B ikarwa ginisan tahirun mutahhirun makruh sutsi sarta hikapanutsi sumagawa aw siyalla sin mga kaulamaan amunain sabab sin dimihil siya sakit pakin paisan amunain tubig pagtahon al-ma'ul musyammas in hikatu parbahagian sin tubig classification sin tubig amuna in tahirun ghayru mutahhir sutsi injab sin tubig mukun najis sumagawa wayroon na kusog sin tubig ini di na siya hikapanutsi sutsi sadya imbaran niya sumagawa di na siya hikaig hikapag-angkat hadath iban di daysab makaig khabath sa amukon siya najis in tubig biha ini ruang kakinis nakanatulay ng buo in panagnaan hababaan sinamuin class C amuna in al-ma'ul musta'mal amuna in tubig musta'mal na usal yag-angkat hadath nakanato na lima ba الماء المستعمل القليل الذي استعمل في رفع الحدث tubig na usal na piag-angkat hadath in tubig yan sutsi sumagawa di na siya hikapanutsi magbalik umus na in hikarwa sutsi ray sa binjat niya sa di na hikapanutsi amo na yung kaon na tuharumi taiban sin ma'ul musta'mal in tubig ini amunain al-mutaghayyir
bima khalatahu syai'un min at-tahirat. Al-mutaghayyir bima khalatahu syai'un min at-tahirat. In hatisin al-mutaghayyir, amuin tubig na pindah, tubig mutaghayyir, taghayyar, na pindah. May ta siya na pindah bima khalata, sabab sin kahaymulan siya, kialamuran siya, khalatahu, unin nakalamod ka niya, syai'un, uno na dahin ha mga sutsi, upamahan niya, aun tubig ko hangka baso, at tawakan hangka long tabi ng kaundam, ang kabaldi, tubig mutlak marayo. Sakali, kima ako shampoo. Inhinang kuya siyang kumauning shampoo, liamod ko kanil. Nauno pagkaw, in tubig kalamuran na shampoo, bukon na tubig. Mahinang na siya tubig, mahamot, shampoo na yung pagtamsing kayo. Sa pando kayo niyo marayaw, suwayin makalamod ka niya sunsiraysa. Sa babangin makalamo kayo ka niya, najis, automatic, mahinangin tubig najis, di na mapagay. Aon tubig, malano, mutlak, kimako tubig. Pagsakali biyutangan ko, enti sumsi. At awakan piyuhan ko siya kalamansi. Eng kalamansi sumsi. Napag haybol mo, nagmisla manin kalamansi Diyos, iban sin tubig mutlak, taghayyar na pindah. In hukuman sin tubig kialamuran sin kalamansi Diyos at tawa uno na sutsi, in siya sutsi baran niya sumakawa, di na siya hikapag-ayil, di na siya hikapag-ayil. Arakala kung sumko ni siya, aw na yung katautan yung mag-ijtihad. Atin niya biya, paukan niya hakal. Glag na siya tubig, may man kabakan niya tubig. Kita niya, aw ni Sprite. Nalong niya ni Sprite. Ipag-ayil ko na ni Sprite. Impangaso. Ni Sprite. At tawa uno na, aming pag-inom soda yan. Bang niya usalon ipag-ayil, hikaangkat sin hadath habaran niya? Abadan lang. Di hikaangkat sin hadath. Wayroon kusog niya imig sin hadath ni mikit habaran. Way kusog. Sa sutsi siya. Sutsi. Amurakuman. Di na siya makaig hadath. Awla na tuod. Di makaangkat janaba hadath na kuhan. Amonting pagyano. Wal mutaghayyiru. Amoy na pindah. Bima ay bisabab, asabab sin khalatahu kalamuran siya, syai'un uno na daing ha mga sutsi. Sumagawa, bukun ni sabing kataan si mapinda, mahog na siya mari. Aun syurut. Aun upat syurut, biyutang si mga ulama, asupaya siya mahukum tain siya mutaghayyir. Aun upat syurut. Muna
أن يكون التغير كثيرا بحيث يمنع إطلاق اسم الماء عليه. أن يكون التغير كثيرا بحيث يمنع إطلاق اسم الماء عليه. Ano yung maksud si Misara? Panagnaan siya. Supaya mahukum tin tubig yan, di na siya makaangkat hadath. Subay ing kaaunan sin pagpindah mataon. Aun yan pagpindah tiyo-tiyo. Long taon tubig ko hang kapastan atau hang kaundam. Tamam? Piatuan ko hang bukto dah. Qatra wahidah. Hang katu dah syai. Nutay syai niti. Piatuan ko hang bukto dah. Long tamoy ning tubig. Kima ako namun titimpla na sa piatuan ko ang bukto na impalasyo mo makapinda maha siya sindagbus sin tubig sinhang kato na hindi magpak abada di bangin timu tiyo-tiyo na ibanin tubig paghayabol maun sin sutsi wala na napinda indagbus niya di dato'y kamulan di edad to di kamulan kuno magmula yung tubig apabila kahaybulan sinuno-uno na paghaybol pagkita mo na pinda na tunin tubig bukod na siya mamutlak hakadar bang kakitaan sintaw pag-atod makayan magtuyoy na may talaw ng juice yan tamam? Na amay ito yung panagnan siya suwaing kaunan siyang pagpinda mataon apindatod sarta maig niya na maangkat na rin doon ingan tubig bukod na tubig mutlak yung pagtagkan niya bang siya kakitaan siyang tao sa yung pagtagkan niya siyang tao ma'mutakayir tubig na pinda na aon tubig mo pasnan sakali kahaymulan sabon mahumagsat yung bihan ha? Labi luwa na bang tao bukod mayad magpayho magsyampo in tubig na pasnan mamutlak manayo makaangkat hadat sa kalintao yun nagsyampo man siya kaskas magtumaribihan hog katan sing sabon harap pakain harap papasta na to akan paundam na pag dagpak sinsabon shampoo bukal sin shampoo maun matao din di magpak na pinda indagbus sin tubig pag atod niya kung nasaon tubig mutlak sumagawa nabiya na siya tubig shampoo dahin doon in tubig na kapinyaon di niya nahikapamayo ay bimana di na makaig sin janaba iban sin hadas niya di na way na power sin tubig niya mayta sabab sin kialamuran na siya lamod mataod napinda na ingan niya kukun na siya mutlak napinda na siya pamasabun at tawakan tubig lang niya kaya haybulan siya na nangkan dasway kita mapatong supaya kita muin marayaw yung pag-ibadat abarakala nag-ail pa ko rin doon sin tubig mutakayir na siya pagkita tuwero natin kusog sin tubig yaw hindi na siya makaangkat sin hadat naingguwa niya na maamusadya kaw impagtag kay mo tawa kambya mga nang lano-lano arapon naigin hadat mo way naigin hadat na الشرط الثاني إن شرط كروة نبانكل سمنا كعلماء أن يكون التغير بطاهر لا بنجس سبين كأونا سن مكهيبول كنيا مكبيندا سوتش dia mga sabon ti
lemon juice, suci. Bang in nakahaybol kanya najis, maka kanihikaw pa. Bang in nakahaybol kanya, in di magpak maun kanya, najis, long taon pastan mo tubig. Aon ulong tabihan halom simbali tubig, nangihikaw. Tama? Nangihikaw, aroro, sakali, hawala mo piyagturan, kaya pigsikan, sin najis, aon rasyash, amoin pulagsik, pigsik sinamuin ihik, nakadtupa amuin tubig, yaon mo siya sadya, halom simpastan hipagail. Unin hukuman. In hukuman sin tubig yan, magtuy-tuy, automatically lang simbasa ang galis, magtuy siya mahug patubig najis, di na siya mapakay. Di na siya mapakay pag angkat hanath, iban malumi na siya suway na hiasak. Way na. Suway na siya hiasak, di na ikapagguna. Ang kanda suway tuod lang si mga ulama ay yakuna tagayyuru bi tahir. Suway kaaunan si mapagpindah, in nakapindah kanya sutsi, bukon hindi magpak kanya najis. Sabab bang hindi magpak kanya najis, ang hukuman niya, amuin hika umul upatini, amuyaon in long tabihan classification. Na, in hika to, syar, asupaya siya mahukum ta mutaghayyir, lang si mga ulama, ay yakuna at-taghayyuru bimukhalit. Ay yakuna at-taghayyuru bimukhalit. Subayin kaaunan, sin nakahaybol kanya, mukhalit ay bima'na amo hindi na siya masilang. Di na ba siya mabutas magbalik? Aon yan maka long tabihan, dumagpak pa tubig, sa mabutas mo pa sila. May simbyad di. Na, long ta, aon tubig mo, malalo. Sa kalinanak mo yun, nagkakaunduyan. Kaunduyan. Pagput sinanak mo yun, nagsusupa duyan. Imbigi sinduyan, tilo. Pagtilo sinbigi duyan, nakatudyo madto palong sinunda mamoy tatubig. Kaya hula. Ayun pa nga sumurain doon. Imbigi ruyan, nakahaybol patubig. Masiparit mo siya, mabutas mo rin nga tubig, jawab na. Imbihad, tuway ron dasaan niya, ikan sa tiyan. Tama? Tubig, aon tubig mo bihan, sakali, kiyahugan mo, napakpakin na mo indahon kahoy. Harap mo katan pa tubig. Impangasyo, indahon, hal yumkinu faslo, manjari siya, separate mo rin nga tubig, iyon mo rin nga tubig, na, inyad tuway ron saan. En pagyanon da hindi sinsyara, asupaya mahukumta siya, hababaan siya sin hikatu, hababaan siya sin amuin tahir, ghayro mutahir, apabila, in amuin makahaybol kanya, pakaradyaan sutsi, bang siya maghaybol na karwa, di na mabutas. Besin mga tea, besin mga lemon juice, pag sud mo, di mo na maig, di mo na mabutas. Now, kanda yung pagtagsin mga fuqaha, madhab sin Imam Shafi'i, sila mo inhikahaybol, amin makahaybol, sa di na mabutas, yung pagtag nila mukhalit. Ampain magkabutas, biasin mga bigiduyan, at tawakan paisaying maigmura, impagtag sin mga ashabu syafi'iyya, fuqaha sin madhab si syafi'iyya, impagtag nila mujawir, dua mustalah, dua terminology yan. Mukhalit, iban sin mujawir.
Al-mujawir, al-mukhalif, ibansin al-mujawir. Al-mukhalif, amuin makahaybol di na siya mabutas. La yumkinu fasluh, di na siya mabutas dengan tubig. Biya na sin mga tea, iban sin mga lemon juice, iban na sin uno-uno na sabon, shay, za'faran, sus, amin mga juice, mga hula Arab sus, arak sus, long nila. Naam, mga ini mukhalit, bang siya sumud na patubig, di mo na siya mabutas. Na muna unin, bang amoy unin di magpak, nakahaybol, na yung tubig mo mahinang siya magtuoy, ghayru mutahhir, di na siya kapanuns. Sabang mabutas, mujawir, biada sin mga paisay nga tawakan paisduyan man dyan mo siya ikon, na mahug siya pamujawir, di dadto hikauno sin tubig. Di dadto hikauno sin tubig. Na, hikaupat, gihanap sin mga ulama, ay yakuna hadha al-mukhalitu mustaghnan anhu. Subayin kaunan sin nakahaybol, mustaghnan anhu ay yumkinu sawnul ma'i alay. Subayin kaunan sina mo inlong tabihan tubig nakahaybol, manjari mo siya pagangan dahil nga tubig, hari sila maglamukay. Biad din yung dagbus niya. Lalong tabihan na sinasabot na kain na. In mga lemon juice at awakan siya'y, manjari mo saon pagangan. Manjari mo parihalaon yung tubig, di sila maglamukay. Saon yan tubig, di mo tod. La yustaqna, ghayru mustaqnan, hindi mo siya kapagangan, mapindatod siya. Besin biad din, biasin tubig, alahut tahalib. Tubig, bang siya lumukay, kumayong in tubig. Lukay sin lukay, aw na kumwa tuhlob. In tuhlob, bang haba akato, amo na in lumot. Lumuton siya in tubig. Na in lumot, ghayru mustaghnan an. Di tadto makuha namin makontrol, di ta maparihala in tubig, tahanahan ako mo. Na yung pangasura indo, bang sa upama in tubig, aon gimwa na doon tuhlob, napindat yu in tubig, makamudarat? La, di makamudarat. Di yan to hikauno, sin tubig sabab di tadto kakausan, pagganganin tubig, hamaglamukay sila ibansin, tuhlob. Sabang pagyanon da hindi amuin, manjari mo siya paggangan in tubig, ibansin amuin, makalamukay ka niya. Na, in khulasa, in kahimutmutan upatin syurut, ay yakun at tagayyuru kathiran, bihaythu yamna'u itlaq asmil ma'i alay, in hikaruan niya, ay yakun hadha at tagayyuru bitahir laysa binajis, in hikatun niya, ay yakuna at-taghayyur bimukhalit la bimujawir, in hikaupat niya ay yakuna hadha al-mukhalitu mustaghnan anhu ay la yusanu ay yumkinu sawnul ma'i alay. Upatin syurut niya. Na sa tubig, mga on tubig mo bihan haklas umbol hikatusya sutsi sa di na siya makaangkat hadath labi luwa na tuod bang janaba hadath takma. In hikaupat classification sin tubig. Na pagkasayuhan in wakto. Na kaya pahaman niyo rin hindun kunda malikot asal daon da soal iban jawab pangasuman. In class number 4, ma'un najis aw ma'un mutanajjis, tubig na najis
Uning pagyanon, tubig na najis. In tubig na najis, ma mutanajis. Wa huwa alladhi halat fihi najasa. In pagyanon ta tubig na najis, siya na in tubig alladhi amuin halat kyuddan halat fihi kyuddan siya sin najis. In tubig apabila siya kuddan ng najis, duwang kakinis yung tubig. Aun tubig kathir, aun tubig qalil. Aun tubig kathir, aun tubig qalil. Al-ma'ul qalil ibansin al-ma'u al-kathir. Hatisin al-ma'ul qalil tubig tiyo-tiyo. Al-ma'ul kathir tubig mataod. Faitan ni hatihun maray. Naam. In tubig tiyo-tiyo, in pagyanon siyang mga ulama, tubig tiyo-tiyo, dunal qullatayn, less than qullatayn. In mga Arab na kaunaon kibot nila, in pagtag kulla, inambo kibot kulla, nabang duwa na qullatayn ang kullatan, in jama' niya qilal. In ma qalil dunal qullatayn, less than qullatayn. Asupaya kita rin masagot in pamaham. In kapahaman sing katuwihaon bang tubig maglitro. Pilalong niya litro. In kullatan atawa kullatayn, bang halitro liter bistahunta kyuddan siya 190 litran hanggatus kasyaman litro. Hanggatus kasyaman litran. Mauning taon siya hanggatus kasyaman litro. Kulang maglabi biya mga hambok, barilis, ang kadrab, hanggatus kasyaman liters. 190 litran hanggatus kasyaman litro. Kina bangin tubig mo. Naam. Bangin tubig mo hanggatus kasyaman, ulang maglabi, litro pababa. Ingan sing tubig mo yan kalil, tiyo-tiyo. Ha terminology sing mga fuqaha, in tubig yan tubig tiyo-tiyo. Bang siya less than dunal qullatayn, mababa siya dahil sin hanggatus kasyaman litro. Sa bangin tubig mo kana qullatayn fa akthar, hanggatus kasyaman pataas, 2 gatos, 4 gatos, 4 nga gatos, sambil lumabi pa, in pagtag sing mga fuqaha kaniya, ma kathir, tubig mataw. Okay na ito? Mafhum? In ma qalil, less than qullatayn. Mababa siya ng hanggatos kasyaman. In ma kathir, ha terminology sing mga fuqaha, ma kana qullatayn, fa akthar. In kaunan niya kullatayn hanggatus kasyaman patas. In pagtag kanya yun, ma kathir. Oy, bihaw. Bangin tubig mo less than kullatayn, bimujarrad mulaqatin najasah alayhi fa innahu yanjus.
Bangin tubig mo less than 190 liters. Bang siya kapigsikan, sin najis. Kapigsikan sin najis. Yarin tubig, aun ihi hambok to. Limo pa din hambok ihi tubig. Maun pa tubig, tubig less than kullatain. Bang siya pagdagpak naman, automatic, daing hataas, babaw sin tubig. Paruhulan sin tubig, pababa sin tubig yaon, manajis magtuyo automatic. Manajis na magtuyo, di na masao. Okay na ito. Matabali pa, matabang, di. Lang mo sumaot ka, buslutan mo rin nga babakaon ten habulian. Yaon pababoy najis, di na. Why na? Mujarrad al-mulaqat. Unin hati sin mujarrad al-mulaqat. Hati niya, the time hawakto, dumagpak, hawakto yan, daing ha, panagnaan, paruhulan sin tubig, najis. Di matabali, di matabang. Di na siya masapaat. Di. Lang mo pagkundan sin tubig, siyaot mo sin serve, na yan pa na, nagmula. Why na? Asa ka na maun, di na kapagkunan. Ang kanda, mga tuwig mo hakalon-galon, sa uwi maranyaw. Ang mataw din najis mo kunatihi. Aw niyan mga kadilatan si mga iro. At tawakan long tawian, uno na, najis. Pagdagpak ko na, di na siya masapa atin to. Unin dalil, sin bihatin hukuman. Tumtuman niyo ha. Bang tubig tiyo-tiyo, wayron na pagkitasin mga warna. Wayron na pagkitasin nanam, basta siya tubig tiyo-tiyo, automatic. Unin dalil ha. In dalil, nasabot, hadithun sahih. Dan kan Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, وهو يسأل عن الماء يكون بالفلاة من الأرض. هموقد لو لون سن ابن عمر نعسه إن رسول صلى الله عليه وسلم hatungod sing kahalan sin tubig hapaslangan ha mga desert on saan gumawa mga tubig ha desert tiyo-tiyo na na yung mga Arab magtutulak-tulak, ha desert maglabay. Na mag-asumo siya na ya Rasulallah, yung tubig yan to, ha desert, hapantay pawa. Okay ba yan to? At tawa mo kunuto. Unin jawab si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inakisim mga sahaba, ya Rasulallah, al-dhi'abu, ad-dawabu, was-siba'u tanubuh. Ang palaw niya, ya Rasulullah, lang si mga sahaba, in tubig yaon, take note bang mga kato, in mga binatang, maon maginom, maon din unta, maon din na mo in mga halimaw, maon din na mo in mamangungot, kataan maon minum. Maon ba in tubig yaon? Okay, pag-ayil ta? Unin jawab si Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, subay na to hapalun hadith, haupo, قال إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث. إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث. إذا كان الماء قلتين لم يحمل al-khabatha. Ano yung maksud sin hadith yan? Insambong kanila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hapangaso nila bihan. Insambong kanila, apabila yung tubig, kullatain, apabila yung tubig, kullatain, apabila siya hangkatos kasyaman litro pataas, ulatayin, sabot na to na kain.
Apabila yung tubig kullatain, tubig mataod, lam yahmilil khabath. Ingatan niyo sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di siya magkanajis. Di manajis. Apabila yung tubig, sabda sin Rasul, kullatain pataas, hakayban ang riwayat, fa innahu la yanjus, di siya tumanajis. Misan siya pag-inuman si mga dawabi man sin siba. Uning makata, mafhum pamahama hadith. Hati niya makata bang tabalis kwaton, mafhum sin hadith. Apabila in tubig less than kullatain, ang pakiudan siya sin najis, umangi. Amat timpaham ha hadith. Imbaita sin Rasul, apabila yung tubig kullatain 190 liters pataas, di ato magtuy-tuy manajis, di makusog mataod sa bang bupahamon atin niya biada ko iyan sin Rasul bang siya less than kullatain magtuy mamudarat yung tubig kumangi magtuy bang siya kudanan najis. Pero hindi makata pamaham, makata in amuin tubig tiyo sensitive, very sensitive, so imutod ayaran. Dahil namang mga tubig mataod, mga sapa, mga sapa yaw ni mangingihi, yaw ni mangjajamban, yaw ni magkaatanhalaw, di ato maus-us magkangi, sababin mataod makusog, mataod makusog. Sa intubig mo bang, sa intubig mo tiyo kullatain, pababa, nasa imutod ayaran. Ang kandin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nasabot na haditha sahihu Muslim, aun hidu niya katutan niyo, inaki niya, idha stayqadha ahadukum min nawmih, fala yaghmis fihi yadahu, fala yaghmis yadahu fil ina, hatta yaghsilaha thalathan. Apabila makabati, inhang kataurin kanyo, sabda sin Rasulullah, daing hakatuhan, ayaw niya magtuy, hilugom inliman niya patubig, ayaw. Mukon pagbati mo naman, yaw nin tubig, alawang pasta na to, kalalawang bali, magtuy ikaw, kumuot bihan. Hilugom mo yung tubig mo, ayaw. Maitat. Fa innahu la yadri ay nabatat yado. Sabab di niya kaingatan bang hawro na tugin liman niya. Ano yung pagyanon hawro na tug? In Arab na kauna, critical. Critical na mo in pamakay. In pamakay na kamis. Wayroon pa may sinjaman bihaw ng mga Brit. Wayroon pa yung mga sulit. Na ang aun izar pataas, aun na mo in kamis pataas, iban sin izar nila pababa. Sa wayroon ba sin kato ni mga Brit. Na mga nakauna yan to. Kulangin tubig. Aun waktu bang sila mag-istinja, magpakayon nila bato. Amoynin bang bato in pakayon mo ipag-istinja, in makhraj, sin gait, aming gukuwaan sin unubay ni, sin najis. Amoyin ini, bang impakayon mo bato, di yan matimod, bukon matimod to. Bukon 100% matimod. Amoyin biya mga silot-silot, biya ukat-ukat mga kuanhal hakid-kid niya yaon. Bang mo yaon, talumpungon marayaw yaon katani lumimikit. Sa ulong kato sin syara pialiyunad to. Lain nakaw na bang magtuhog, gamis, imbadyo. Magtuhog, mapasyo yung suka, mapasyo ka hula araw. Bang mapasyo, magunin tao. Ulasan yung tao. Misalin tae kung na yun, wakto yung hita, tahulasan na. Arakalay manakauna, magpanakatin lima mang natutog. Aung kaybanan, mamari pa ilong. Aung kaybanan, hisud mari pa mga aurat. Nabangaong jahalis. Wala niya kasayuhan, kot niya harap patay kod. Nagkatulwi along niya maraya. Wala na ito kasayuhan. O ni makamot niya. Makamot niya najis. Sa mabiyad tuwin Rasul, hinduan kita.
Bangka mo makabati, dahil hakatukan ayaw magtuy-tuy, kumamot. Amoy magtuy-tuy, hilokom na intuin liman niya, maon pa mo intuwig. Sabab di niya kaingatan, banghaw no bakas na tuwig, iliman niya. Sabab bang niya, kaya logom magtuy, patuwig. Ang paintuwig niya yon tiyo-tiyo, unin hukuman, automatic, najis sin tuwig, di kapag guna. Uy na. Nabang pag-ail mo pa? Uy na. Atin na yaon dako, masihalaw dakaw hadas. Nag-ail sadya kaw sa wala na igin hadas. Nagsambayang ko halaw dakaw hadas. Ika na suway kita mapatong. Suway kita mapatong simparakala, hasupaya ri kita maglag, sinammal ibadat tahadlaw ka na ka na. Na, amoy tinhukuman hatungod sin tiyo-tiyo tubig. Aon yan tubig, al-ma'ul kathir, tubig mataon. In tubig mataon, makana kullatayn, apabilang kaunan niya kullatayn, fa-akthar, limyo patas. Swimming pool, ma kathir, sapa, suba, dagat mataon, tubig mataon. Unay sabihin hukuman niya bang siya kyuddan najis? In tubig mataod, laong sim mga ulama, la yanjusu bimujarradi wuku'in najasati fih, wa innama yanjus idha ghayyaratin najasatu ahada awsafi al-thalath. In tubig mataod, di siya basta-basta mahinang najis, saula na siya kuda ng najis. Di. Hingga malaingkan mahinang sadya siya najis apabila mapinda in hambuok dahil hatu sipat niya. Aun tu sipat hambuok sadya dahil hatu sintu sipat sin tubig ini mapinda hukuman na magtuy najis misan siya mataw. Unin sipat niya tu al-lawn at-ta'am war-rih. Muli pala al-lawn wat-ta'am war-rih. Ano yan? Sipat tu, sipat sin tubig. Muna-muna al-lawn, warna. Warna. Aon tubig mo mataod. Uno yung pagtaga mo yung container tubig hatas bahay sin mga tao yan. Amo yung mga drum na kula, ha? Mataod na siya, mga kasi. Oh, ito mga water tank yun. Sakali. In tubig mataod yaon. Kyuddan sinduko. Ito mga laong swimming pool, ang pialian. Pialian. Pag sakali, dahil doon man piapalian, na aglablab na yung dugo. Pag kita mo sin swimming pool, napinda na yung warna. Na inang nasyad, pula. Narayin doon, hukuman na magtuyin tubig yan, najis. Wait. Ayaw na kao jumak night maun, najis na. Bang kao jumak night na maun, naway na pag-akan tayo manising kayo na magjajak night pa najis. Sayang kayo manan, bukunhat. Amuin tuwig swimming pool, mapinda sin dugo. Aw kayo manan tao, dugo to, dinibutang pabayho na. Biyaw masok na ni pagkukurban, na hindi tawang napinda ni naadat sin kayo manan. Sauro ni mga dugo sin kabing. Nakaw natin dito ba yan? Sauro ni dugo sin kabing. Ikari man ni pamabayho. May tadto, at kita lang na puto. Di niya kaingatan in dugo najis, malumi. Biyak diin kau nun sinakal lumi najis, ikaw mo pabayho mo sa mulya-mulya tampat habaran. Nang kanda, suli. Bukon pungot, en gumawa. O nang gumawa, maglamod na ina mo yung tangkikil.
Iwan si mga bulutong kuhabaran. Pasal may ta, malumi ang kiabutang. Di ko muwain, pungod. Na. Oh. Aon waktu yung gumawa, nagbubuda mo in uno pa, urang pukod. Na. Na. Allawon tubig, min warna. Ikaroon niya, at-ta'am, nanam, sin tubig. Aon yan, di mapinda. Di mapinda. In warna niya. Sa paglakso mo pa swimming pool, aon miya tayo rin dulong tabihan ambaw. Paglakso mo, pag jackknife mo, kaya na naman mo to din tubig, bukon na nanam uno. Uno ay namin siya mo ni pagkukuha nila, pagpapatay ka ko, bukon na klorin, sa nanam na ambaw, tubig mataod, misan pa siya tubig mataod, bang napinda na yung taam nanam niya, hukuman na magtoy na gisigna. Amay ko marayaw, bunglawin baran mo, panahon ka marayaw, nakalakso ko pa tubig na gis. Na, aon yan di mapinda in warna, di siya mapinda in nanam, sa mapinda in rih. In rih, hamot. Hamot. Na aon yan mga tubig, mukay na mga piupundo hatas. Tiyananap na si mga kamahong, yung mga yaon na yung dakinis, pag-ail mo, kanilingkat sina mo yung mag-ail, hikmat. Tiyaon na yung 5, hukasan. Sabab, manghukasan yung 5 mo, kakitaan mo magtuin warna sin tubig. Nabang makapas in warna, di mo rakabisto na warna, pagkaon pa simod, kananaman. Bang in nanam, nakapas na, ahamot, paghikato, di na siya lumabay. Kahamutan mo to. Nabang nakapasin to yan, warna, nanam, iban sin hamot, sutsin. Na paghamot mo sin tubig, hamot na kamahong, hamot na mga uno-uno na bukon na marayaw, na asakan na yung tubig mo yan. Ayaw na kaulong mo, ipag-ail ko pasan, tiyataw ko, piupondo ko, nari na. Ang kanda yung mga kupong, o niya mga magkahugmaw ng mga kambing mapatay halaw. Nasuway ka utod marayaw, amoy mapatong. Kung kau magkasadya kupong, hamot sing kupong yun, hamot patay. Di mo na kapag-ail. So, ilimasan na balik. Iyon na yung kambing, patay kambing yun, ang pasya limasan, magbalik. Na paglimas, pagwa siya na mo yung bago tubig yan to, taon hamuton, mangukin na, makapas. Sabang yaon na mas yung patay kambing, patay iro, halom siya na mo yung kupong, wala na iigin, hamot sin tubig, hamot patay iro atau patay kambing, dahil tumasah, nag-ail kaw, wayroon ka puspaid, dan sin pag-ail mo, in hadath mo yaon na, in janaba mo yaon na. Nahangkanda, kabalikan, in tubig, tiyo-tiyo, manajis, hat siya kuddanan si najis. Tubig mataod, di siya manajis magtuy-tuy, hingga mapindahin hambuok, dahing hatu sipat niya ang lawno, wat-ta'mu, war-rih, in dalil hayan, piyag-ijma'an si mga ulama. Ang kandalong sin Imam Ibn al-Munzir, ajma'u anna al-ma' al-qalila aw al-kathir idha waqa'at fihi najasah faghayyarat ta'man aw lawnan aw rihan fahuwa najis. Piyag-ijma'an na lang sin Imam Ibn al-Munzir, in tubig tiyo-tiyo atawa kan tubig mataod, bang napinda na yung hambuok, sipat niya, hukumon na siya magtuyo najis. Wa sallillahumma ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallim walhamdulillah rabbil alamin. Kalaong pangasuhon nyo, aong pawakto na to 5 minutes.